Na ureueng inong yue tanyong teungku, kiban huköm ureueng meu'en chip? Ka bunoe maka lé kupeugah sidroe boh ék kuroh buet nyan. Kiban huköm ureueng meu'en chip, peubloe chip, puwoe keu aneuk ngon inong u rumoh, dan jinoe dum mita raseuki kon haleue lé. Tuha muda jinoe mandum sibok ngon chip. Pane gampông nyoe? Nah. Hanya pertanyaan-pertanyaan gampông nyoe, gampông nyoe. Tak tanyong ni. Ho keubi? Kan ini pertanyaan. Payah gampông-gampông ni. Sabab ata mengkirim bak HP hana teusawa. Nyang keujeuet hana tabi teumayang langsong ngon mi, mé teumayang langsong bak mi. Kiban huköm ureueng meu'en chip, nyan simeusawa bak sampéng. Nyan bèk tapeuduek dakwah dua malam treuk keu tapeudamé awaknyan. Ha, meunyoe hana meusawa maoh tanyong beuti. Ha, nanti. Peue huköm meu'en chip? Judi ngon kon judi, huköm peulalé diri tanpa ibadat, dosa. Melalaikan, membuang-buang masa, membuang-buang masa pemberian Allah, hidup dalam dunia, pertama akui lé, udép nyoe nikmat, rahmat. Tanyoe udép lam donya nyoe undangan Allah. Allah mengundang kita untuk hadir ke dunia. Kon preman tanyoe lam donya nyoe. Kon ureueng po gampông tanyoe di sinoe. Artinya kita bukan penguasa, kita bukan pencipta, kita adalah cuman orang yang diundang. Allah Taala geupeugah aturan kepada tamu undangan. Putra tamu undangan, jangan berbuat maksiat, lakukan ibadat. Di antara bentuk maksiat, innal insana lafi khusrin. Mayoritas manusia itu dalam keadaan rugi. Peue rugoe, hana meurumpok ibadat, hana meurumpok ingat keu Allah, lalé deungon buet maksiat. Nyang teuh nyang geukheun buet maksiat, idha'un ni'mah. Peusia-sia nikmat Allah, artinya hana tapeuguna bak ata nyang geuyue lé Allah, nyan maksiat. Leubeh-leubeh deungon buet geutanyoe nyan jeuet keu luput ibadat. Nyoe teukeunong-keunong mandum, lakée meu'ah, kareuna ka peutanyaan payah tanyong. Óh watée ka neutanyong payah jaweueb. Lé ureueng meu'en chip peue huköm? Hana geumeujudi gobnyan. Pane cit chip, boh seudeukah. Pane seudeukah? Nyan ulo-ulo tu beutôi jih. Seudeukah nyan. Hai man bak chip. Berarti nyan kamoe balot ék kubeue ngon ayat. Nyan ka pakat boh peue nan ni tili, bak meulukat. Ha, teutangieng ie miyueb meulukat, teujeuet keu tili ka ék kubeue. Seudeukah nyan teungku nyan bahasa agama. Meulimpah brok akai awak beugöt na. Itanyoe tapeugah Cina nyan PKI, hamé tangieng hi meubacut. Beungéh teuh keu Cina, ata Cina nyan tapeutheun. Nyoe keuh nyoe nyang neupeugah lé Nabi, "Umat lôn óh watée dudoe hai patéh lôn, hai patéh sahabat lôn, hai patéh ulama lôn, tapi jih patéh ureuëng nyang jeuet keu musoh lôn." Soe musoh Allah, musoh Nabi? Musoh Allah, musoh Nabi adalah musoh agama. Terkadang-kadang mereka itu bukan sekadar musuh pura-pura, musuh bibit. Mereka ingin menghancurkan agama. Nyoe uroe nyoe permainan, apapun jenis permainan, hana meucéh chip, Teungku. Atas nama permainan, kalau judi itu lain lagi masalahnya. Meunyoe judi nyan ka hareuem total. Meu'en biasa, meu'en domino, meu'en kartu nyan, keu gura-gura. Karena han teungeut. Ipeugah, pakon ka meu'en batée daripada kumupat. Santeuk cit. Nyan ék mieng ék asai. Najih. Man óh watée droeneuh hana teungeut keupeue neumeu'en batée, apakah hana cok Quran neubeuet? Pakon hana cok bak musabah neumeuratéb? Pakon nyang na deuh keulalaian bak ata nyang geutham? Nyang teuh lé ata geutham, boh-boh watée nyang kon ibadat, nyan geutham. Diri permainan tak boleh. Membuang-buang nikmat Allah. Allah geupeuudeb lam donya nyoe kon geuyue main-main chip, kon geuyue bibim pun cangguek. Leubeh-leubeh cangguek nyan pajan droe. Meubiraya haba. Tiga wah ware bru. Nyan tiga trek, tiga trek, iplueng lam babah cangguek. Ah, lé di ulée. Huak lé dayoe. Nyang tabieng-bieng keu cangguek, nyang huak ureueng bi. Gura. Hana tathèe nyang kueh. Nyan nama cit nyan kupu laén sama. Nyang jeuet keu peutanyaan lom, na ureueng geupeubloe chip. Ata tamita ngon ata salah, salah. Meunyoe memang teujadi peujudian, adu nasib, meunyoe keunong berarti jeuet keu raseuki, awak bloe buntut teungku. Han piôh-piôh nyan, ureueng bloe buntut nyan cukup mangat. Pakon mangat, sabab buntut nyan ti thèe na le-le teutap sineuk. Geubloe dua lhèe teubiet dua peuet. Geubloe dua peuet teubiet dua lhèe. Geubloe 20 teubiet 19. Geubloe ka tembak hana teubiet. Nyan lé ureueng bloe buntut, hana geuthèe goe keu sineuk abéh. Ranté tangan sikrek-krek beutôi. Asai ka geukoh pisang saboh mu teutap keu buntut. Hana le 2000 bloe jeuet chip. Nyang peunteng buroh geuh nyan ureueng seutôt. Pakat han sipah la uroe kiamat. Awak peugöt judi nyan hai tem talo jih. Bandar judi dia ingin menang. Na keunong chip 1000 boh bé, pakon han 1 juta boh bé, pakon han kamoe saboh-saboh bé. Ngam kuboh-kuboh babah tu. Han meunang geutanyoe. Hana meunang. Nyang meunang, hi meunang geutanyoe, nyang talo pat laén kop jai. Meuribèe droe ureueng talo, sidroe meunang. Hana meunang dan hana keubeutulan, sit jipeukeunong. Até ka han tatem maén lé, keunong lé tiga. Jai keumalon namanya keu lé. Ha? Hai takheun tanyoe nyoe hana keunong, tiga tu nyoe kucok api-api kubah. Keunong meuleumpah paléh. Pat itu pun nyan, si meuiblih peunyakét nyan. Sang ikha lé iblih, ka peukeunong, meuhana nyoe hai meu'en lé. Nomor tipu nang keu iblih. Nyang gura lom ureueng trok bak tingkat keu meukaôi, bak aneuk yatim lom. Nya. Le ka reugoh, ka meukaôi dong meutuah. Beuwin tiga kali. Ngata gantoe bajèe keu beulakang. Iya, aneuk yatim masa pih meudoa, "Ya Allah, win keuh." Mai cukup atai jih win nyan. Mangkan cukup brok akai geutanyoe. Aneuk-aneuk gob tapeungeut, peue meuta'eueng akai teuh. Piôh keudeh hai. Meunyoe memang ata nyan hareuem tacok tapuwoe keu peurumoh. "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih," jawaban Rasulullah. Setetes darah yang terjadi daripada makanan minuman yang haram, fannaru aula bih, neraka lebih pantas bagimu dan keluargamu daripada syurga. Siaré breueh, saboh tumpôk eungkôt, sineuk bonbon, sikrek kuéh, tabloe ngon ata hareuem, tapuwoe u rumoh, tajok keu peurumoh, inong tanyoe teungoh mumé, jeuet keu dara, iut lé aneuk lam pruet, lahé aneuk, nasiyatin kadzibatin khati'ah. Bèk salah singoh watèe aneuk nyoe han item seumayang. Ilawan ma, ilawan yah. Peue salah? Nasiyatin kadzibatin khati'ah. Darahnya terjadi daripada uang haram, terjadi daripada uang salah, terjadi jeuet keu darah, darah icok lé jantong, i jantong itulak u utak, akan terjadi khati'ah, maka selalu keputusannya salah. Soe salah? Salah yah. Droeneuh mak neupeugah, droeneuh ureueng inong kak neupeugah, "Bang, yah, bah deuk teumantong, lôn hana hawa keu kaya." Keupeue teuma tanyoe kaya, aneuk teumeudeurita, uroe kiamat tamong neuraka? Ureueng meunyoe na memang ata salah dalam badan teuh, bèk ilèe tak tamah ngon ata desya-desya cit nyan teungku. Meudesya lam gampông bak taseumula nyoe hana soe dawa, hana soe peutupat lom. Cabeueng mamplam tanyoe itamong lam lampôh gob, cabeueng mamplam gob itamong lam lampôh tanyoe, mandua teupancuri nyang ceumeucue bak mamplam. Mandua ipancuri ie gob. Mamplam tanyoe icue ie lam lampôh jih, mamplam jih icue ie lam lampôh tanyoe, soe cue bak mamplam. Ngon peue icue? Ngon ukeue. Man soe ngieng ipat lam tanoh, ipat cabeueng nyan teuh. Bak kayèe nyang na cabeueng, nyan ukeue teutap lam lampôh gob. Meunyo cabeueng lam lampôh gob, nyan ukeue lam lampôh gob. Sabab bak kayèe nyang na akar seurabut, ukeue han ijak, meunyo hana ijak ukeue. Ijak ukeue ilèe, barô ijak cabeueng. Soe peugah bak droeneuh biya, neutanyong bak awak peurtanian, iyue boh baja bak mamplam pat, bak ujong cabeueng kan? Meunyo taboh baja bak ujong cabeueng, meunyo cabeueng lam lampôh gob, lam lampôh gob payah boh baja. Ilham droeneuh. Jak sikula gob, jak sikula droeneuh dah. Dasar. Peue huköm geubri makanan saleuem keu aneuk geuh, geusom-som? Geupeugah lé lakoe haleue. Geupeugah bak peurumoh hana peue-peue, gata tugaih pajoh hana hak pareksa lakoe. Memang nyoe Teungku lam kitab Jawakit tanyoe, tanyoe peurumoh han geubri teumanyong ata lakoe puwoe. Tapi meunyoe lakoe geutanyoe hana meuho, payah tanyoe. Lakoe ibi lakoe meurumpok bak pun nani rukok lakoe ime gendeng. Hana bereh lagèe udép tadi. Man nyang ka taroh tabi bagi tatobat tadi. Piôh keudeh. Na mantong buet laén nyang leubeh göt. Geubri raseuki lé Allah Taala keu lintang nyan. Allah Taala ka lheueh geujanji raseuki tanyoe na. Allah Taala hana geumeujanji geubri leubeh, tapi Allah Taala nyang ka geujok keu tanyoe pasti sép. Man han dit that geubri agoe, kon dit geubri engku nafsu tarayeuk. Raya nafsu nyan. Ha, hanjeuet ata nyan hareuem. Ha, bèk tapeugah panyang that. Ha, bèk tapeugah panyang that, panyang aju-aju, tapi ata nyan si ata nyang ka memang ka muphom teuh.